Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Dagiti gagayam ni Arian. Nasingpet nga ubing ni Arian. Iso ti kakaiso na nga anak dagiti dadakkel na ubing. Mangalap ni Julio nga amana, kati inanamet ti agilaklako, kadagiti makalapan ti amana. Masansan nga agayayam iti igid ti baybay ni Arian, iso amasansan met nga adda ti makitkita na akarkar na iti taaw. Ngam saan apatyan dagiti kalugaran na, no ibagbaga na ti mapalpaliw na. Iti maisa nga aldaw, kat. Talaga nagtinta sa boy-boyaan ti ililin nagtiinit dito igit ti baybay. Makapasalibukag itirik na. Ti ililin nagpay ti init ti pag-aayat aday-daywan dagiti turista diti lugar mi. Iso na laang, tandaduma. Arian? Ha? Ni? Tigayam ko si Reyna di adda iti likodan ti dakkala ba to? Mapanak iti ayan na. Ayan ni Arian, bakit? Ay na, Julio. Kasla di ka pala na iruwam iti anak ta. Amumatan ano kastoy alom nagtiinit. Adda ijay igid ti baybay. Tama ay ayo launay amang buybuya iti ilalan nagtiinit. Unay lakit din ayan ni Arian. Inton kuan, kompormento man ng timapan na isistoryaan kadagiti pada nga ubeng. Oh. Apa nagsinay kay tinaunag, Laura? Numaminsan lakay. Mapampanunot ko. Sa dino kumangay ti pakangkangagan ni Arian kadagiti ibagbagana. No talaga asaan apod no nga adagayim na asirena ken syokoy. Si kakit di mo't, Laura. Di mo kunain amamati ka ni Arian. Anak ta ni Arian, Julio. Imposible nga agulbud day chay. Kat saan tamat apinadakkel asalawasaw. Iso ano panunutak anaimbag. Amangan mat no agpayso dagiti ibagbagana. Eriana, apay nga awan matlaangan ni Shokito. Jack matang mo, Arian. Amangan na dapay lang iti pagarian mo iti unag ti danon. Amo nakatingag pa share ka ita dito igid ti baybay. Saan, Arian? Ay, kastagayan. Saan ko ngamin anakita ni Shokito? Iso adyak na ibagakan ko na nga umayak ita dito. Ang mga no saan nga umay ita ni Shokito. Arian! Anak! Sa dinatayan mo! Ti amang dayjay, Arian. Agpakada akon. Taamangan no makita na. Ingka maturugan anak ko. Taadapay klasim inton bigat. Ni tatangay, nanang. Naturugan, tamapandaag kalap no madamdama. Kasta ka di? Wan anak ko. Amumot apa nagkalap laang ti pagsapulan tayo nga agnanaed iti asidag ti taaw. Amok day ta, nanang. Alangarudan anak ko. Ingkamatan maturog, taadapay sirak mo iti pagadalan inton bigat. Nalaos ti unget ti amak nga ari, Iriana. Ha? Apay, Shokito. Gapo iti aramid dagiti mortal. Ha? Abuswen da una yung ti taaw. Malaksid na pagbasuraan da ti taaw. Masansan pa yan niya agaramat da iti dinamita iti panagkalap da. Adda dagiti pada tayo ang nabiyag diti uneg ti danum amadangran. Anya? Saan mat ang mailimod da iti pagarian nyo asirena? Saan ka di? Pwede na dayta, Shokito. May sapang balis nga addang ti pampanunutan dagiti padak asyokoy. Anya? Dayta tagpayso. Iso ano masaparmon to ti umayag pasyar iji ikit ti baybay.
Banlaagam to ni Aryan agayem ta. Mangalap ti ama ni Aryan saan ka di? Pudno. Ngam ikat ti araramatan ti ama na ngagkalap. Siyak ti makapanaknak iti dayta. Basta banlaagam to ni Aryan. Tapno mabanlaagan namat ti ama na. Dandanin maipaibus ko dagiti nakalap ni Julio maikan. Gusto mo, tapno na sapa ang makaawidak. Hoy! Laura! Ha? Ne, apay ka di mangkulas. Manipot ita. Jakon kayat nyaglako ka pa iti makalapan ni Julio nga ikan, ha? Ha? Ni, apay nga'y aparitan nak nga aglako mangkulas. Amumat aday tila ang ti amok apanggadan. Saan ka na mabalinyag-lako dito yung tindaan? Taawan ti pakisama di asawam. Ah? Ket no makita ka pa yung aglako dito, mataksan ka. Tandaan tayo na. Madimat ati kasi nga imbagakan ka ni Manong Kulas, bakit? Apay nga aparitan na kang aglako iti tindaan. Mas daawak nga rod lakay. Anya ka no ti makagapo aya? Awan ka nung amin ti pakisamam. Anya? No may papaniti panagaramat iti dinamitang agkalap ti kayat na asawen. Talaga ajak kanunungan dayta. Julio. Illegal tar aramiden da. Iso asaan nakapulos ang makikadwa kadakwada. No may papanen iti illegal a panagkalkalap da. Anya nga iti ramiden dagiti syukoy. Kadagiti agar aramat iti dinamita. Gayam ko. Jack ang mo Aryan. Ngam sabalin na makapungtot dagiti syukoy. Kabailan da adangran dagiti tao. Anya? Ti angkat. Amangan lumairan ng tukit ti amakikuyog ni tatang mo kadagiti agar aramat iti dinamita. Kat mairaman iti pungtot dagiti syukoy. Nas ka na mapakamuak ni tatang. Diyak kayat nga dadagas na mapasamak iti amak. Rombang laeng, Aryan. Kan bareng numabanlaagan namat dagiti kakadwana. Aryan anak ko. Anya ka din dayta nga ibagbagam. Tatang, amok asan nyo apat dyan nga andagayam ko asyukoy kan sirena. Ngam pa nga asiyo ko mata mamati kayo iti ibagbagak ita. Aryan. Saan kayo amapan agkalap no parbangon? Delikado. Kan bagaan nyo kumamot dagiti kakadwayo amang ngalap. Amangan no may isagmakda. Hoy, Julio. Di na kami man butbut ngayon. Manong Kulas. No adaman da ka sa mapasamak kada kami. No matiliw kami man, si kalaki deti makagabaw. Ne, di ka kumamot agpabasol ang Manong Kulas. Saan ko nga ugalit agipulong? Siguraduhin laeng, Julio. Tano maamwag apanggap na kami nga ipulong. Talaga madaksan ka kanyak. Saan laeng asika? No di kat iraman ko pa'y dagiti aginam. Ha, saan ka na, kakatwa? Wan mata Kulas. Ha? Nangagmumot siguro dagiti padata ang mga halap, Julio. Iso nga annadam titigtig na imaw. Saan ka din amalapdan dayta apanggapyo? Syukito. Saan eh, Iriana? Talaga nga minyaglablabusin dagiti mortal. Nang runa dagiti agar aramat iti dinamita. Addaman ng dua agkapulyan mi anay sagmak. Anya? Iso ngay patong palminti bilin ti amak nga ari. Saan ka nga rodan amapan agkalap? Saan na, Laura? Aktiv-tib bayo ak namin. Julio. Jackpot yan nga dagagayim ti anak tangag nanay iti taaw. Sa balya talaga tagparparik na kanyak ita. Anya? Iso asaan akon amapan agkalap. Sigurado nga duman na enti may sanglad tayo nga ikan kakadwa. Ngayon, nagusar tayo ti dinamita. Patay na. Alam, huwag yan tayo nalalag. Ha? Nagkatoso ka! Nagparang kakabda! Nagtuloy na mas masamak! Ilamos na tayo! Ano kita paso na gito? Sungay na ginawa! Diyos ko, Julio. Nalmas amin dagiti na pan nagkalap akakaduam.
Wan nga ron. Awan ti uray may sa nakalasat kadakwada. Kasano napasamak ti kasta? Laura, timbaga ni Ariana nga anak ta, abala ag dagiti gagayem nang agnanaed iti taaw. Pudno laki di timbaga ni Ariana nga anak ta. Bimalis dagiti nabiyag nga agnanaed iti taaw. Diyos ko. Panagkunak, panawanan, tapno idaulwak dagiti nabati apadak amang anak. Rumbang lama isardangan ti panagaramat iti dinamita. Ket rumbang lama dalusan met ti taaw. Inaramid nga rod ti ama ni Arian, ti Inkarina ubing. Dinalusan da ti taaw, ket binagbagaan da dagiti agibelbelang iti basura. Asar dengandan ti agibasura iti taaw. Kastamot asaandan ang nagaramat iti dinamita, iti panagkalapda. Iso asaanen ang naulit ti nakaamames, ang napasamak kadagiti kalugaranda. Ubing laglagi pa nyo, rumbang nga ipatag tayo ti nakaparswaan, tasagot dayta ti Diyos kada tayo. Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria, iti direksyon ni Mary Jane Castro, musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Diyos. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.